Wi tid i d-ittwalin TQ5, tikkelt-a nruḥ ar Dublin, tmurt n Legliz. Dublin d yiwet gar temdinin neɣ tiɣiwanin i yettwassnen di l'Irlande. Yettidir dinna yiwen n Uqbayli, maca aḍar din, aḍar di tmurt, acku d win yebɣan ad yuɣal ar tmurt i wakken ad yessefti neɣ investir, ama d aṣurdi-s, ama d lǧehd-is di tmurt n Yiqbayliyen. Iruḥ icudd iman-is ɣer wennar, akken mu neqqar, l'huilerie neɣ zzit, afares n zzit, la production de l'huile di tmurt n Yiqbayliyen. Waki d Ḥakim Lamrani si Dublin, ma iniɣ azul fell-ak a Ḥakim. Azul a xuya Racid. Ḥakim Lamrani, uqbel ad nebdu ameslay yid-k f usentel-agi i d-mmeslayeɣ, tamsalt n lemɛanṣrat, la coopérative i tebɣiḍ ad txedmeḍ dinna, d acu d aɣbel, d acu-ten iɛewwiqen, d acu-ten isenfaren-inek, a wi yufan ad nissin amek, cwiṭ fell-ak. Ḥakim Lamrani, melmi i yeffeɣ tamurt? Yettidir di l'Irlande. D'accord. Azul imsebriden akken ma llan. Ncallah ad nili xfif di l'émission-agi, ɣef wigad ɛend-isellen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Racid, ɣef tinubga-agi-nnek, l'émission-agi txedmeḍ akka. Bon, Ḥakim Lɛemrani d anwa-t? Ḥakim Lɛemrani d mmi-s n ufellaḥ di lǧiha n tmurt n Leqbayel. D lɛibad d-ikkren depuis des générations di tfellaḥt. Nesɛa azemmur akken sɛan akk llant, ulac aqbayli ur nesɛi ara tazemmurt. Lukan ad neddem aqbayli ur nesɛi ara tazemmurt, ad tafeḍ belli jeddi-s yesɛa tazemmurt, d netta i tt-izenzen, neɣ, enfin, bref, aqbayli, quand on dit aqbayli, yesɛa tazemmurt meqqar. Ṣaḥit-id tzemmurt neɣ acagu. D waki i d rrezq amezwaru yakk llan-it yellan di tmurt-nneɣ, ncallah. Yeɛni, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Ḥakim Lɛemrani? Ḥakim Lɛemrani d yiwen yeffɣen ar tmurt n lɣerba, bḥal aṭas n Leqbayel, iɛawed yuɣal ar tmurt. Je vis en Algérie à l'heure actuelle. Ssaseɣ-d xeddmeɣ uniquement, ttregleɣ lecɣal-iw akka taya, si teswiɛt ar tayeḍ di tmurt n l'Irlande, mais définitivement je suis en Algérie. J'ai créé une coopérative. Xedmeɣ la coopérative. Ayɣer xedmeɣ la coopérative? La coopérative n lemɛanṣrat traditionnelle. Iwḍen lɣaci a xuya Racid, yeɛni lḥir, akken qqaren akkenni, tikwal ad k-ipusin ad txedmeḍ leḥwayeǧ, ad d-tafeḍ iman-ik lḥaǧa nniḍen. Llan Leqbayel-nneɣ, mačči d tiyita ara d-wteɣ deg-sen, i d-icettmen deg watmaten-nsen yesɛan lemɛanṣrat traditionnelle, nihni sɛan des chaînes continues. Au lieu d aɛiwen ara ɛawnen atmaten-nni-nsen i wakken-nni ad d-alin am nitni, ad ttcettimen deg-sen, c'est pas une publicité à faire. Mačči d la publicité, mačči d ayen yelhan. Alors, lɛibad d leḥcic i sɛan a xuya Racid di tmura-nsen, heddren-d ɣef leḥcic-nni xir n ddheb. Nekkni d zzit. Lukan umbeɛd ad nɛeddi ar les statistiques d acu yellan di ddunit n zzit, akked d acu i ilaq ad nproduit, yeɛni d lḥaǧa ɣef ad nehder umbeɛd, ncallah. D acu-ki a Ḥakim i yebɣa ad nawi ameslay yid-k, acku d yiwen i yessnen mliḥ tamsalt-agi, i s-iruḥen s telqayt, akka i wen-d-yenna Ḥakim Lamrani, aḍar di tmurt, aḍar di Dublin, maca d win yebɣan ad yesseftin ama aṣurdi-ines neɣ tazmert-is di temsalt-agi n zzit di tmurt n Yiqbayliyen. A Ḥakim, uqbel ad nruḥ s telqayt di temsalt-agi n zzit di tmurt n Yiqbayliyen, s anga i tewweḍ, a wi yufan ad d-teḥkiḍ akka ciṭṭaḥ umezruy, neɣ ad d-tefkeḍ kra isefka ɣef liḥala n ufares n uzemmur neɣ n zzit di tmurt n Yiqbayliyen, neɣ les statistiques, les données, l'histoire de la production de l'huile di tmurt n Yiqbayliyen. Wagi d asteqsi amezwaru. Yeɛni, lukan ad nehder ɣef temsalt n zzit uzemmur di tmurt n Leqbayel, ilaq ad nẓer, ilaq ad nehder qbel ɣef zzit n Leqbayel, qbel. Pourquoi zzit n Leqbayel, il a fait un label les années 40? Et pourquoi qu'il est estimé? Ayɣer zzit n Leqbayel? Bon, xilla ara k-iqqaren akka taya, les difficultés d-nufa, llan wigad i iheddren ak-qqaren, vous ne pouvez pas avoir une extra vierge issue d'une huilerie traditionnelle. Nekk sɛiɣ des preuves, xedmeɣ des analyses, mačči uniquement à l'intérieur du pays, même à l'extérieur du pays, xedmeɣ des analyses, teffeɣ-d l'extra vierge. Ok. D l'extra vierge chimique sensoriel. Ulac deg-s nniqac. Yerna bla ma nexdem des efforts, bien sûr, il y a des mauvaises habitudes. Ur d-qqareɣ ara, yeɛni, on est parfait di lemɛaṣrat traditionnelle wala di les chaînes continues. Yeɛni, wakataya, la manière comment ara ntriturer azemmur-nneɣ, neɣ comment préparer azemmur-nneɣ, déjà uqbel ad yecrew uzemmur, ilaq ad yili yexdem, ilaq ad yili yefres, ulac les insectes ara yilin sdaw tzemmurt. Ma yella texdem tzemmurt kima yelzem lḥal, ad k-d-tmudd azemmur lɛali. Azemmur lɛali yettmuddu-d zzit lɛali. Mačči d lemɛaṣra lɛali d-yettmuddun zzit lɛali, d azemmur lɛali d-yettmuddun zzit lɛali. Alors, nekk nniɣ-d, nesɛa un patrimoine d lemɛaṣrat-agi traditionnelle. On n'a pas besoin d'acheter du matériel. On a besoin de s'organiser dans notre travail. Amek afellaḥ, l'oléiculteur, ad yexdem axeddim-is, amek l'olifacteur ad yexdem axeddim-is, mkul yiwen ad yexdem axeddim-is. On doit s'organiser. C'est de la structuration. Une fois qu'on est structuré, umbeɛd, on a un cahier des charges. Axaṭer l'exportation-agi mačči kan akka truḥ ad texportiḍ. Llan leqwanen n ddunit, amek i ilaq ad texportiḍ, deg waydeg, xilla n leḥwayeǧ. Mais ilaq ad nkumaṣi ad nseggmet qbel iman-nneɣ nekkni. Ad iseggem iman-is ufellaḥ, ad iseggem iman-is bab lemɛaṣra, ad iseggem iman-is win yellan di lbiru. Ur k-ixeddem ara iɛewwiqen i wakken ma truḥeḍ ad d-tawiḍ l'autorisation neɣ n'importe quel document, ad tafeḍ déjà yewjed, axaṭer ça ne sert à rien de faire tout un travail, umbeɛd ad d-tafeḍ iɛewwiqen di l'administration. Lḥemdullah, yeɛni, d acu i yexdem, yemudden la motivation d'avancer di le projet-agi-inu, il y a un vouloir de la part d'État, n ddewla, d'y aller vers l'exportation. Créer-d la coopérative uqbel ad d-ffɣen leqwanen. A xuya Racid. Nnan-d, ruḥ, kumaṣi axeddim, lqanun ad d-yeffeɣ. Kumaṣeɣ anejmuɛ akked ifellaḥen, akked ṣṣḥab n lemɛaṣrat, sfehmeɣ-asen d acu ara nxedmet, amek i ilaq ara nxedmet, amek ara xeddmen medden di tmura-nsen, nehder ɣef kullec, d acu yellan di tmurt-nneɣ comme richesse n uzemmur et tout. Yeɛni, lḥemdullah, lɣaci, ils ont confiance, usan-d, zemreɣ ad k-d-iniɣ en force. Jemɛeɣ-d akken d-nniɣ, azal n 70 lemɛaṣrat, il y a 30 huileries qui sont adhérées au programme de la coopérative. Alors, tura ma yella ad d-nuɣal ar zzit, d acu yellan di tmurt n Leqbayel? Zzit, lukan ad nehder cwiya ɣef zzit, a xuya Racid Thani, ilaq wigad ad d-ittḥessisen, ilaq ad ɛelmen d acu yellan. Zzit llant rebɛa leṣnaf deg-s. Tella l'extra vierge, qui est classée d tamezwarut, selon l'acidité akked iɛeqqaren akk yellan deg-s, elle est classée première. Tella la vierge, qui est classée deuxième. Il y a la vierge qui est classée deuxième, il y a la courante qui est classée troisième, il y a la lampante qui est classée quatrième. Alors, nekkni d acu n zzit i ntett, a xuya Racid? Ntett entre la courante akked la lampante. Alors, ils sont acides. Les deux akataya, bon, ils sont acides. Ur d-neqqar ara diri-tent. Je ne prononce jamais awal akataya que zzit tmurt n Leqbayel, balak il est plus acide, tesɛa l'acidité s waṭas, mais lukan ad xedmeɣ les analyses nniḍen, ur ẓriɣ ara nekk d acu-tent, yeɛni mačči d axeddim-iw, ad naf belli tesɛa xilla n lfayda. Mais wakataya mačči d axeddim-iw nekkini. Walakin ahi di ddunit, d acu ak-qqaren? Ak-qqaren, ma yella tebɣiḍ ad tiliḍ di ssuq n ddunit, ilaq tu dois produire l'extra vierge, umbeɛd ad tuɣaleḍ d la vierge, la troisième position d la courante, la quatrième d la lampante. La lampante, ça vient du mot lampe. Zik ttacɛalen-iyi s lefnarat. Alors, d acu i bɣiɣ ad sen-d-iniɣ i ifellaḥen tura kan en général? Azemmur-nsen ma t-id-kksen, a wi yufan. Ur d-neqqar ara ad d-nekkes azemmur d azegzaw. Axaṭer il y a toute une culture, il y a toute une saveur, akken qqaren akkenni, de goût yellan dans notre culture, di tmɛict n Uqbayli, iḥemmel leḥlawa-nni n zzit uzemmur. Tella l'extra vierge, ad k-tt-id-muddeɣ, ur tt-tetteṭṭef ara, teqseḥ. On cherche toujours, nekkini ttawiɣ-d zzit seg uxxam ar daki taya, mačči d lexṣaṣ i txuṣṣ daki, tella sur les étagères. Mais zzit uzemmur n tmurt n Leqbayel d lḥaǧa nniḍen. D acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ad teǧǧeḍ azemmur alamma yebbeṣrureḍ neɣ yerka, ad tawiḍ i bab n lemɛanṣra, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, mačči d zzit ara d-tawiḍ. C'est de l'huile ixuṣṣen. Walakin ahi, ma yella ad d-yawi bnadem azemmur xas d aberkan, walakin ahi d ajdid. Azemmur lɛali. Un fruit tura akka keččini a xuya Racid, ad k-d-muddeɣ un fruit ajdid avec un fruit iqedmen. D anwa ara teččeḍ? Ad teččeḍ kan ajdid-nni. Xas yewweḍ ar l'état de maturité-nni yelhan akken mliḥ, walakin ahi ur yebbeṣrureḍ ara. Il faut faire la différence. Daɣen, il y a le problème, lejdud-nneɣ xeddmen azemmur xir-nneɣ. 70 sna en arrière, lukan ad nuɣal ar deffir, ad naf belli imawlan-nneɣ xeddmen azemmur xir n tura. D acu, zik le climat déjà. Waki d lḥaǧa tamezwarut. Le climat, tuɣ semmeḍ lḥal cctawi n lweqt-nni, les années 70, les années 60 neɣ les années 40, quand même, di ccetwa i yettili uzemmur, yettismiḍ lḥal. Mais tura kan, des fois, on enregistre jusqu'à 30 degrés. Ad tafeḍ xedmen-t di tcekkarin n sskeṛ neɣ di tcekkarin n l'engrais neɣ ur ẓriɣ ara aniga i t-ixdem ufellaḥ. Alors que nihni zik, ils utilisent iqecwalen, ils utilisent iɛricen. Il n'y a pas de fermentation. Il y a ce qu'on appelle la trituration en fermentation, en trituration, là, ttuɣ le terme-nni, a xuya Racid, mbeɛd ad k-d-ɛawdeɣ. Voilà, la trituration en chaumet, i s-qqaren en français. C'est du chaumet, mais c'est tout un savoir. Tu dois respecter les températures de fermentation. Ma yella tdépassa, ça fait zzit-nni, il est déclassé. Yeɛni, takataya sur la production, amek i nezmer ad d-nessufeɣ zzit lɛali. Zzit lɛali, asma ad tmeggleḍ azemmur-ik, asma ad tferseḍ azemmur-ik akken iwalem lḥal, dinna tu vas obtenir une récolte yelhan. D acu i yeǧǧan lɣaci ur la xeddmen ara azemmur-nsen? C'est ça la question qu'il faut poser. Ayɣer lɣaci, d'ailleurs, d anwi ara ixeddmen azemmur-agi? D iɛemmalen. D aɛemmal. Ad tafeḍ ixeddem di lluzin si lǧemɛa ar lǧemɛa, que soit ad yeǧǧ taɛeggalt-is akked mmi-s neɣ akked yelli-s, ad ruḥen ad leqḍen nnefṣ tcekkart neɣ tacekkart deg wass, netta lexmis lǧemɛa ur ixeddem ara. Ad ten-id-iɛawen, ça prend énormément de temps. Mačči am akken ad teffeɣ akk twacult pendant, ẓriɣ, un certain temps, chaque jour ad xedmen, ad jemɛen sin iqenṭaren, tlata iqenṭaren n uzemmur. Ma yella sin, tlata iqenṭaren n uzemmur ara tjemɛeḍ, daɣen il y a le problème. Ad k-d-ijmeɛ amḍur akked win n uzway, ad t-yessexleḍ ɛla ǧiha. Nniɣ-d, il y a des mauvaises habitudes qu'on doit changer. Ad tafeḍ lɛebd yesɛa 400 oliviers, a xuya Racid, il travaille pour 20 000 dinars le mois. Pourquoi ? Parce que il n'arrive pas à ad iɛeggec arraw-is seg uzemmur-nni, tikwal ad tenz zzit, tikwal ala, tikwal, mkul tikkelt d acu. Alors, ncallah, ma yella, umbeɛd, netta, qu'est-ce qu'il fait ? Il préfère d'y aller de travailler pour 20 000 dinars le mois, ad imudd azemmur-nni i uɛemmal, umbeɛd aɛemmal-nni daɣen, c'est la même chose, ula d netta ixeddem, irennu-t d zzyada. Mais mačči d zzyada i ilaq ad t-nexdem. Lɛebd ara yesɛun 20, 30 tzemrin, ad tent-ixdem kima yelzem lḥal, ɣur-s 50, 60 millions. I yezmer ad d-ijmeɛ seg-sen 50, 60 millions, xir n ccehriya n 2 milyun neɣ 3 milyun akka d ara yesɛu. Atan rrif n warraw-is, yezmer ad yexdem. Le projet de la coopérative aussi, ça s'arrête pas uniquement ar zzit, mais ncallah, mazal les projets, ncallah, ar zdat, ceux qui sont l'agriculture de montagne. Lemɛanṣrat-agi yakk ad ldint 24 sur 20, les 12 mois de l'année, ad ilint ldint pour recevoir, ncallah, les petits jardins yellan di tudrin. Tamɣart iẓẓan tibṣelt n zzyada, ad tt-id-tawi ar dinna, ad tezzenz-itt, tifdent ticcert, c'est la même chose. Akk les légumes qu'on peut produire dans nos montagnes peuvent être vendus directement ar lemɛanṣrat. Ulac taddart ur nesɛi ara lemɛanṣra. Tanemmirt a Ḥakim ɣef ttfaṣil-agi. Tura aseqsi d-itteddun sfir temzikent, tenniḍ dakken llan aṭas iɣeblan, aṭas i d-yettɣellin di tzemrin, y a pas de prise en charge, ladɣa imɣaren i d-iɣellin akkaki si tzemrin-nsen, ttafen souvent les hôpitaux neɣ sbiṭarat n tmurt n Leqbayel ččurent asma d-yaweḍ lweqt uzemmur. Wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ ahat, ma yella win tesɛiḍ ugar ad ɣ-d-tiniḍ ɣef annect-agi. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Yeɛni, a xuya Racid, d ayen akken d-nniɣ, ula d nekk d afellaḥ s timmad-iw. Sɛiɣ azemmur, sɛiɣ akal, xeddmeɣ tafellaḥt. Mačči d yiwen, tamurt n Leqbayel akk teẓra. Mačči ḥaca les jeunes, mačči ḥaca imɣaren, a xuya Racid, semmeḥ-iyi, yeɛni ad d-rnuɣ deg wawal-ik. Mačči ala imɣaren, llan les jeunes qui sont vraiment intéressés ad xedmen axeddim akka taya. Seulement imɣaren, ils ont pas le choix, ils ont pas de retraite. Dderya-nsen, wa arraw-is ffɣen ur d-uɣalen ara, ils ont abandonné akk tamurt, wa meqqrit warraw-is, lhan-d d warraw-nsen, alors ggran-d imawlan-nni, msakit ad tmeɛtnin deg ddunit. Il y a pas de pension, il y a pas d'aide de la part de l'État. Alors, d acu sen-d-yeggran? Que soit ma yella yesɛa azemmur, ad yelqeḍ azemmur-is, que soit ad iruḥ ad yeṭṭef azemmur d amnaṣef. Yeɛni, ad k-d-rnuɣ kan, entre, gar tacciwin, a xuya Racid, yeɛni, waki c'est un exemple parmi d'autres. Ruḥeɣ ad d-awiɣ azemmur ar yiwen n wemɣar, yenna-k, a Ḥakim, yenna-k, wellah, ar azemmur-iw, ad s-t-muddeɣ i mmi ad t-yelqeḍ, mačči muddeɣ-as-t, yenna-k, yekkes-iyi-t. Yenna-k, nekkini ruḥeɣ ṭṭfeɣ azemmur d amnaṣef. Une personne de 70 ans. Mmi-s-nni daɣen yesɛa xilla n dderya, tezzi-yas dderya, ula i k-d-ḥkiɣ a xuya Racid, yeɛni mačči d astehzi i stehzan deg imawlan-nsen. C'est des situations qui sont plus fortes qu'eux. Tura, ur neẓri ara amek ara d-nini. Alors, lɛibad-agi meqqren msakit ara yettalin ɣef tzemmurt i wakken ad d-cerwen azemmur. Un certain âge, oui, mais à 70 ans, ad d-nini, lɛebd est inapte ad yali ɣef tzemmurt, ad yecrew azemmur, dans l'objectif ad yejmeɛ cwiya n zzit ara yečč, ad yaru cwiya ara yjiǧew, ad d-yawi yis ddwa. Finalement, ad yeɣli meskin, ad d-yaf ur d-yelqiḍ la zzit, ur d-yiwi asurdi, yufa-d iman-is deg wusu, neɣ tikwal tettaweḍ temsalt alamma d lmut. Alors, zzit ur tenzi ara tikwal, yeffeɣ ad d-yawi i wakken ad yezzenz zzit, zzit-nni, ayaki ɛeddan, tamurt n Leqbayel tessufuɣ zzit-is ar les wilayas-agi nniḍen n tmurt, mais tura kan les autres wilayas produisent plus que nous. Ad k-d-muddeɣ kan les statistiques, yeɛni, i ilaqen wikad ara ɛand-ittḥessisen ad ḥṣun. Tamurt n Tizi Uzzu, je parle de Tizi Uzzu, je parle pas de la Kabylie en général. Tamurt, la wilaya de Tizi Ouzou produit dans les années, yeɛni, irebḥen jusqu'à 20 millions de litres i d-nettproduit. Aseggas akka taya, txuṣṣ cwiya zzit, c'est entre 11 millions de litres akked 14 millions d'après les statistiques de la DSA. 11 imelyan ar 20 imelyan, yeɛni, ara d-nettproduit. Tamurt-nneɣ tezmer ad produit deux fois neɣ trois fois plus que ça. Lukan ad yili uxeddim, lukan ad yili lbiɛ n zzit. Waki d lḥaǧa. Mais lukan ad nqabel l'Algérie, combien de litres qu'elle produit, ad naf belli il y a 80 millions de litres. C'est les autres wilayas. Alors, ayen yellan di berra tmurt n Leqbayel, kter n wayen yellan ar ɣur-neɣ, axaṭer neǧɛil, ḥaca nekkni i yesɛan azemmur. Alors, ilaq ara afellaḥ neɣ le citoyen n tmurt n Leqbayel, bab n lmaɛanṣra neɣ ayen, ad yeǧɛel am ayagi iɛeddan. Tura kan ad truḥeḍ ar Beccar, ad tafeḍ azemmur. Biskra, ad tafeḍ azemmur. Les wilayas de l'Algérie, akken ma llant, sɛant azemmur, yernu c'est des vergers à perte de vue. Iwacu a Ḥakim, di les autres wilayas tella la production s waṭas, tamurt n Leqbayel ulac? D acu ssebbat? Est-ce que les autres wilayas sɛant le support de l'État que la Kabylie n'a pas, neɣ amek? Arǧu tura kan ad nuɣal le soutien de l'État. A xuya Racid, ilaq bnadem ad yili ouvert, yax akka. Il y a la question akka taya, comment ddewla ad tettɛawan les autres wilayas, nekkni ur la tettɛawan ara. Tamurt n Leqbayel ur la tettɛawan ara. C'est faux. Il y a des budgets de 50 milliards i d-yettasen ar tmurt n Leqbayel, la wilaya de Tizi Ouzou, ttuɣalen parce que il n'y a personne qui a réclamé. Iwacu, est-ce que c'est des problèmes d'ordre bureaucratique, neɣ? Ddewla tettmuddu-d lemɛawana i ifellaḥen n tmurt n Leqbayel. Kedb ɛlik ad k-yini yiwen teḥqer-aneɣ. Je te parle dans le domaine de l'agriculture. Ttasen-d iṣurdiyen alamma d la wilaya de Tizi Ouzou, ttuɣalen. Pourquoi? Parce que on travaille pas. Ur nxeddem ara. C'est des gens, d lɛibad de l'administration i d-yennan lecɣal akka taya. Yenna-k a Ḥakim, voilà, tettawḍen-aneɣ-d les budgets alamma d akka taya, il n'y a personne qui répond, qui fait son dossier proprement, i wakken ad d-yesfaydi si lemɛawana-agi. Ddewla, il fait appel, les gens ne vont pas. Ayɣer? Axaṭer tɛedda une période anida il y a la perte de confiance entre l'État et l'agriculteur neɣ le citoyen. Arwaḥ tinna yeǧǧa mi iruḥ ar dinna, ad ten-filmin, ad sɛeddin l'émission, d ayen i yellan. Terbeḥ. Ulac lemɛawana, ulac walu. Alors, les derniers temps akka taya, ils ont plus confiance. D acu sen-d-nenna, d acu yellan di la coopérative, la coopérative CAK, nniɣ-d ulac lemɛaneṣra ur yessinen ara ikelyanen-is. Akka neɣ mačči akka? Mačči d afellaḥ-nni ay yazlen ar Tizi Uzzu, d lemɛaneṣra ay yazlen ar Tizi Uzzu. Afellaḥ-nni ad s-yini bab lemɛaneṣra d acu lekwaɣeḍ ara d-yexdem i wakken ad s-d-mudden tizizwa neɣ i wakken ad s-d-mudden tizemrin neɣ ad s-d-mudden lemɛawana yesɛa pour la taille neɣ pour faire la taille neɣ. D waki i d l'objectif. L'objectif de la coopérative, ad tili connectée 24 sur 24 avec le citoyen, avec l'agriculteur neɣ l'oliculteur neɣ akken aɣ-yehwa ad s-nsemmi, ncallah. Ma d lemɛawana, a xuya Racid, tettas-d tettuɣal. Wanect i sliɣ yis, mačči d amezwaru i t-id-yennan dakken aṭas les projets isenfaren i yeblukin di tmurt n Yiqbayliyen, acku ttruḥun-d iṣurdiyen ttuɣalen, awal-nni-id, il y a pas de confiance entre le citoyen et l'État, donc d acu i t-id-yewwin, tura kan ilaq ara, oui. Ilaq ara bnadem, ilaq ad d-iwet da, ad d-yernu da. On a une part de responsabilité parce que on n'est pas structuré. Il y a ثاني le problème administratif, des fois il y a de la bureaucratie. Yella wannect-agi. D aqbayli am keččini am nekk ara k-iɛewqen i wakken ad tawḍeḍ ar l'aide-nni. Acu ak-iniɣ, tamsalt tewɛer mliḥ, mliḥ. Akka iḍerru, akka i t-id-qqareɣ yal tikkelt, d uɣref ur nesɛi ara tuddsiwin tisertanin-ines, ur tettili ara la confiance daɣen, annect-agi il engendre beaucoup d'autres problèmes, d iɛewwiqen imeqqranen. Ḥakim, aseqsi ahat aneggaru uqbel ad k-fkeɣ ameslay n taggara, ur yufan ad ɣ-d-tiniḍ ɣef temsalt-agi n les abonnements, aṭas i yeǧǧan lmaṣarat-nsen, d aɣbel ameqqran, ur yufan ad d-teḥkuḍ ugar ɣef annect-agi, a Ḥakim. D'accord. Ilaq ad neḥṣut belli les huileries artisanales, lemɛanṣrat tiqdimin, ulac aqbayli, c'est un repère. Lukan ad nruḥ tikkelt akka taya, c'est toute une culture i iruḥen i uqbayli. Imagine, a xuya Racid, ad k-d-muddeɣ kan, yeɛni, un exemple. Imagine, ad neddem akk lemɛanṣrat-agi, un jour, ur tt-tettwaliḍ ara ula s tiṭ-ik. C'est ça la question. Ils sont en voie de disparition. Qu'est-ce que ça veut dire ? Les années 50, les années 40, sur la wilaya de Tizi Ouzou possède 1700, je dis bien 1700 huileries artisanales. Acḥal i d-yeggran? Ggrant-d 300, 280. C'est 280 huileries, 284, ya Rebbi. D'après les statistiques de la DSA n Tizi Ouzou, 284. Les 284 akka taya, mačči d akka i yellan di tmurt n Leqbayel, tout un village récemment, yeɛni ad k-d-muddeɣ acu lǧiha, idis n Wad Qṣari. Tamurt n Krim Belqasem, neɣ akka. Il y a, llant 15 lemɛanṣrat i iɣelqen dinna. 15, 15 huileries, ils sont fermés à clé, qqiment abandonnés. C'est à cause de quoi ? À cause de l'héritage. À cause de l'héritage, ad tafeḍ 100 iɛeggalen, ttalasen di lemɛanṣra-nni, umbeɛd mkul yiwen, n jeddi, anef-as dinna. Umbeɛd, même pas aqermud, ma yerẓ uqermud, ur t-ttarran ara lemɛanṣra-nni, ttuɣalent c'est des ruines. Ad tɛeddiḍ di tmurt n Leqbayel tura kan, ad tafeḍ tizeɣwa huddent, lemɛanṣra à l'intérieur. D ayen twalaḍ ahat. Ma yella ur twalaḍ ara, ad k-d-muddeɣ, ad k-d-ceggɛeɣ quelques photos, ncallah. Yeɛni ad twaliḍ. C'est des machines, c'est des huileries i izemren ad ilint en production ass-agi. Il y a toujours des solutions. Tga Rebbi 1000 personnes i yettilin, i yettalasen di lemɛanṣra-agi ataya, nezmer ad d-naf lḥel i wakken 1000 personnes-nni ad awin akk une richesse si lemɛanṣra-agi-nsen, mazal ad tkemmel ad texdem, mazal ad tmudd lfayda, mazal ad xedmen yis lɣaci, mazal-it tout. Et pourquoi importer du matériel qui coûte des milliards ? On n'a pas besoin d'importer ni de rien du tout. Nesɛa déjà. A xuya Racid, yeɛni, les années 30, les années 40, les huileries, et cetera, ils sont produites à Lucindet. C'est la maison Blachère. En 2022, on a le problème aniga ara nexdem l'emballage en verre. Taqerɛet n jjaǧ, on n'arrive pas à la produire. Ilaq ad naẓ ar zdat, iḍelli, ḥaca di llebsa, icba-yi-d Rebbi, navansa ar zdat ciṭṭaḥ. Mais non, nesɛa, mačči d ayaki i nesɛa comme richesse, amek tamurt n Leqbayel. Arraw-is ad qqimen ad xedmen di tmurt-is, yaru la tête haute. Fiḥel ma nusa-d ar lɣerba, fiḥel. Tura, isem-is, a Ḥakim, waqila nekfa-t-id yakk, muqel kan ma yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ, kra iseqsiyen, kra n temsal ur k-id-steqsaɣ fell-asent, ad d-hedreḍ ahat fell-asent, neɣ ala? Aṭas, aṭas n temsal a Racid. Lukan ad neqqim alamma d azekka ṣṣbeḥ, ur cikkeɣ ara ad nekfu. Acu mačči n yiwwas. Mačči n yiwwas. Atan, tura ssnen-k medden. Tura d acu i d izen i tebɣiḍ ad tceggɛeḍ i wigad-agi, ad tebɣuḍ ad ttekkin di la coopérative-agi, a wi yufan ad tfehmeḍ la coopérative-agi i tebɣiḍ ad txedmeḍ keččini, sami-d akka s telqayt, D acu-t lmisaj neɣ izen i tebɣiḍ ad tceggɛeḍ? Voilà. Yeɛni, on doit conjuguer les choses à leur temps, a xuya Rachid. La coopérative, elle est déjà créée. Elle est installée, nesɛa le siège-nneɣ au niveau de Tizi Ouzou, di Tizi Ouzou i yella le siège-nneɣ, di l'artisanat, boulevard Stiti. Alors, je fais appel i ṣḥab lemɛanṣrat akken ma llant, des quatre daïra, bien sûr, ad adhérent ar la coopérative. Les quatre daïra-yagi d anti-tent? Tella Draɛ Lmizan, tella Buɣni, tella Lemɛatqa, llan Iwaḍiyen. Les quatre daïra-yagi. Umbeɛd, je lance un appel pour la wilaya de Tizi Ouzou. Wagi, c'est un autre appel. Wigad akk yesɛan lemɛanṣrat traditionnelles, zemrent ad ɛeddint pour plus d'informations d acu yellan di la coopérative, ar le siège-nneɣ yellan di l'artisanat de Tizi Ouzou, boulevard Stiti. Je lance un autre appel. On va recruter chaque daïra, de chaque daïra, on va recruter yiwet lemɛanṣra i wakken ad aktivin mkul la daïra, ad yaktivi winna d-yadiran akkenni ar lemɛanṣrat-akkenni, i wakken ad sen-yessefhem i lɣaci d acu-t l'objectif n la coopérative, ayɣer ilaq bnadem ad yadiri ar la coopérative-agi. Iswi-nneɣ d yiwen, c'est de créer une richesse di tmurt n Leqbayel. Yella ad nɛic xir n wamek nella akka. Akken i k-d-nniɣ lina, xedmen akk medden timura-nsen, nekkni ad nreggel si tmura-nneɣ. Jeddet-nneɣ iruḥ-d ar lɣerba, imawlan-nneɣ ruḥen-d ar lɣerba, nekkni aql-aneɣ nusa-d ar lɣerba. Arraw-nneɣ, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont venir aussi. Alors, melmi i tebɣam ad nexdem tamurt-agi-nneɣ? D anwi i tǧeɛlem ad tt-yexdem? Ça ne va pas arrêter l'immigration si tmurt n Leqbayel. Ilaq ad nexdem tamurt-nneɣ. Ilaq d nitni ara d-yasen ar ɣur-neɣ. Alors, créer une richesse di tmurt-nneɣ, ça va donner à réfléchir les autres. Nekkini, je ne suis pas pour ad d-yekker mmi, ad d-yas ar lɣerba. Akken xedmeɣ nekkini. Axaṭer ufiɣ-d ɛemmi yusa-d, jeddi yusa-d, jeddi n jeddi tuɣa-t dagi. On n'arrête pas. Alors, on a des intellectuels, on a des économistes. Yeɛni, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, a xuya Racid. Nesɛa kter n wayen iwalmen. Nesɛa un continent, tamurt n Lezzayer. Medden akk sɛan timura, nekkni nesɛa un continent. Tanemmirt a Ḥakim. Nekfa-t-id akk, teslam-d akk iznan-agi n Ḥakim, d akken i k-iqqar belli nekkni, netta s timmad-is, ur yebɣi ara ad s-teḍru am akken i s-teḍra i warraw-is, am akken i s-teḍra i netta, i baba-s, d jedda-s, i d-yunigen akk si tmurt-nsen ɣer berra. D acu-agi, bac akken ad naweḍ ɣur-s, d ulaqrar ad d-yas wass, akka i t-neqqar yal ass, aɣref aqbayli d iɣerfan imaziɣen, anda ma llan, ad sɛun tuddsiwin-nsen, ay ǧǧen ad xedmen tamurt-nsen, fiḥel ma ruḥen ar berra i wakken ad nadin aɣrum-nsen. Annect-agi d ulaqrar ad yili, ur nesɛi ara lextyar nniḍen, à part annect-agi, d ulaqrar nexdem akk akken ma nella ɣer wannect-agi. Tura, akken nusa taggara n temlilit-agi d-yesmlal nekk d Ḥakim Lamrani, ma yili umaynut, ad nuɣal ama d ɣur-s akken ad ɣ-d-iḥku ugar s anga yessaweḍ deg isenfaren-is. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Racid ɣef tinubga-agi-nnek. Tanemmirt-ik, tanemmirt i yimsefliden akken ma llan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad yili, lliɣ xfifeɣ fell-awen. Ncallah ad yili l'émission-agi ataya d lḥaǧa ara d-yawin nnfeɛ i tmurt n Leqbayel s lɛamma, mačči i la coopérative uniquement, parce que akken d-nniɣ, ma devise, c'est de donner sa main aux autres. Ilaq ad d-refdeḍ wayeḍ sya d akina. Ma yella ad tjemɛeḍ ar yiman-ik kan, c'est pas la peine. Akka. Akka a Ḥakim. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen kenwi d-iqqimen yid-neɣ, yesɛan nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, d yal tiɣmert deg umaḍal anda ttidiren Yiqbayliyen, Imaziɣen s umata, wen-d-iniɣ qqimet di talwit.